Nah, mobil Sultan ini masalahnya apa? Gue mau tunjukin ya. Sekarang gue akan nyalain dulu mobilnya. Nah, Oke, sekarang mobilnya udah gue nyalain. Nah, gue mau taruh mic ini ke sumber suaranya dulu, guys. Nanti gak akan gue tinggal. Teman-teman udah denger di bagian maticnya itu ada bunyi. Sebenarnya masalah-masalah kayak gini kita udah pernah temui sebelumnya di mobil Harrier. Itu transmisinya sama kayak mobil Alphard ini K115. Pertama ini kayaknya kalau nggak salah mobilnya tuh udah mulai ada kendala delay. Nah terus dipaksain mobilnya ke puncak Bogor. Nah begitu sampai puncak Bogor, udah mobilnya mogok, nggak bisa jalan. Mobil ini sebenarnya kalau masih posisi dingin, mobilnya bisa jalan. Nah, tapi kalau misalkan kondisinya udah panas, udah mobil ini mogok. Nah, jadi untuk proses pembongkarannya, tonton terus video ini sampai akhir.